Koj noj ntau ntau no tsis tsum. Ua cas koj tsis kam kuv noj ntau ntau? Tsum na. Ua cas? Koj twb noj ib zaug ib zaug ib zaug na. Es ua cas koj tsis kam kuv noj ntau ntau na? Tsis noj ib xwb mas. Ua cas? Ua tias noj ntau ntau ces muaj kab nim noj ua koj tus li kuv niam mas. Os, yog kuv noj ntau ntau ces muaj kab nim nyob kuv cov kuv niam los? Tsum mas. Noj ntau ntau, noj ntau ces muaj kab nim lawm. Ua, es kuv ntshai. Ntawd mas tau pom rau laib thiab kab nim. Koj mam tau pom rau laib thiab kab nim na. Kuv xav noj ntxiv na. Kuv xav noj ntxiv. Es kuv xav noj ntxiv ne. Es kuv xav noj ib ntxiv ne. Es kuv quaj quaj ne. Kuv quaj quaj lawm. Koj mam pub kuv noj. Ok. Es kuv twb xav noj ntxiv ne. Es kuv twb noj tas ne. Me ib ntxiv mas. Es kuv xav noj ntxiv na. Ua tsaug na. Koj os, kuv tsau plab os. Muab kaw rau.